Immikkoortut aappaanni tusarparput Ukaliip arnarsiaa inortumik ernertaaraluarluni tamarmik toqusut. Ukaliillu angutaata panini marluk qeqertamut allamukaakkaluarpai qimallugillu. Nukannguali aamma nakkarluni ajoqusernermigut ullut pingasut qaangiuttullu toquvoq. Taamaalillunilu Ukaliit kiserngorulluni. Inummik allamik naapitseriasaarluni qimaasoq kingullermik killiffigaarput. Imalu nangippoq: Nukkassarnikuugaluarlunga arpanneq sungiusarsimanngilara. Sakissakka qasilisuinnanngorput anerterinera tamaviaartingaalerakku. Aqaatiga siutinni avilortutut nipeqartilerpara. Ukaliinnguaruna asasaq. Ukaliinnguaruna qujagisaq. Ukaliinnguaruna eqarisaqanngitsoq. Tassalumi nakussaqqilerpunga. Taamaannerani imannak arpareertigivugut Kangerlussuaq qinngereerlugu avannamut narlumuinnaq arpalersimalluta. Kinguninni anerneq tusaajualerpara. Ilasoorlumi silaga ajortunngulersoq. Qasoqqilerpunga. Nakussassaqqikkaluarpunga. Ajornaqaarli nukillaarluinnarpunga. Taamaaleruttortoq tunummut qasinnguinnarsuuvoq. Malinnitsiga qiviarpara orlusimasoq. Taamak aalariaraluanngilaq. Ila uangattaaq unilaartuuguma, isumaliorpunga. Ingippunga. Aatsaalli inginniariarlunga taamak ilisimagaluanngilanga. Sinissimaallarama itilinnguaraluarpunga ininnit nikissimananga. Qimarrassuara saninni eqqissivilluni issiavoq. Uinniariartunga qungujuppaanga. Angutip isikkuanik taamak pinnertigisumik takusimanngisaannarpunga. Taamaattorli aatsaat taamak ersinartigisumik takuvunga. Qimaariaraluarpunga. Paasilerparali singernikkut qilersimallunga. Tassalu soriarsinnaajunnaarpunga. Ilami ajussusia. Tassalumi ajorsartitaavunga. Masseriartunga takoriaraminga talikkut tiguaanga. Isikkalu toqqarluinnarlugit isigivaanga. Uangattaaq isigivara. Uattorluinnaq inuusutsigigunartoq paasivara. Qarna angalaleriannguarluni oqaratannguarpoq. Inuilaarsuarmi inuugujoq. Inorusaq, nangajallannanga akivara. Qungujuppoq. Tassami paasilluinnarpaa pisaralunga. Qimaaniaqinak, sunavianngilakkit, oqarfigaanga nangillunilu. Inunnut kipisangaarama ungasissumut angalasaraluarlunga inussissanangalu anersalunnguaruna kiserliortunngornikuuvunga. Illimmi tamaani suit? Isigaara. Oqaasia sunavianngilakkit tatigissanerlugu. Uangaana ilaarukkama tamaanga ingerlasunga, akivara. Taamaappammi ilaginiannga, samaniippoq inera. Singerninniittut qilerutikka kipivai. Immaqa allaanngilanga nersut nujuillinialerami qimaaqqajaangaarama. Isumaliuinnarpunga isumakasimminik qanoq iliallakkuma qimaajumaarpunga. Ilami aallaqqaaratta iperarsiiginnaraluarpunga arpaqqinniarlunga tasiortuarpaangali. Alanngukkut qummukaratta qasoqalungalu kiaguleqaanga. Taava aapparma malugisimallunga piumaguma ingeqquaanga. Saneralaannguannullu ingippoq. Qiviarpoq. Ilami inuk pinneq. Kiaguppoq nuannaarpalullunilu. Erniinnaq inigisara tikissavarput, oqarpoq. Tupigeqaara uagutsitut oqalummat. Aperinngilarali annilaanganermik. Qasueratta nikuippugut. Ingerlagatta, ingerlagatta inigisaa tikipparput. Maani unnulluni sila nillertukasinngortoq. Inigisaa alianaalluinnartumiippoq. Atinnguatsinniippoq tasersuaq ammalukannersumik ilusilik. Sissamuttaaq ungasinngilaq. Qangattannguuvoq ilua oqorsagaalluni nuannerluinnartoq. Isertikkaminga oqarfigaanga: Aarlerinak, tassani qasuerserniarit. Namminerlu ingilluni. Qujavunga, ilami qasoqigama. Pikigami tuneriallaraanga nersutip neqigunagaanik. Nerilerama nuannaavilluni nereqatigilerpaanga. Nerereeratta oqarfigivaanga eqqissivillunga sineqqullunga. Qipissannik tuneriallaraanga nersutit amiinik paniinnarnikunik. Eqqarsaatikkut suli nalornivunga. Qarsungasoq tatigissanerlugu. Imaluunniit qanoq. Malugisinnaasoraaralu ajortumik siunertaqanngitsoq. Kiinaq saamarpaluttoq pinnersorlu. Innarlungalu isumaliulerpunga. Ila immaqa najuinnarukku. Ilami pitsaannguatsiaqaaq. Qujarulluaannarniarlara. Eqqissivillunga sinillarama, iteriallarama aappara suli sinittoq. Qimaasuuguma, isumaliorpunga. Eqqarsaatikka maliinnarlugit sallaatsunnguamik silammut aallarpunga. Anersaarneq sapingajappunga nipaarsaarnermik. Allorarusaarpunga. Siumut alloqqippunga. Aalarianngilaq. Aammalu suli alloqqippunga. Aalarianngilaq. Tikippara. Sallaatsunnguamik niaqora qissallappara. Sunaanali takugiga. Isigivaanga. Isaali qullinik ulikkaarsimapput. Sikippoq. Qulliilu qaammareqisut ersaasigut kuulerput. Unippunga. Oqanngilluinnarpoq. Ila inuk taama pinnertigisoq uanga pillunga qiassanerluni. Ila tassaqa. Massippoq. Kiinaq ajuallassimasoq erseqqeqaaq. Najorusunngilinga, oqarpoq. Kisiannimi kalaaleqatima assuarissavaannga, nipikitsunnguamik akivara. Oqassussinnaanngilinga taakkua akornanni inuurusuttunga. Oqassaatit uangagooq kalaallinut kamanngilanga. Qallunaanngooq pisuupput. Inunnut kipisavunga. Qimassinnaanngilakkit. Ilunngulluni oqaluppoq. Oqarpunga nalullugu qanoq iliussanerlunga. Eqqarsaatikka paarlakaatiinnarput. Sininnialerninni isumaliutikka siutinni avilortutut ilipput. Aajuna saninnguanni nalavoq sumik nipaqarnani. Nalligisorujussuanngorpara. Ininnit nikinnanga ingippunga. Taavami qimassanngilakkit, oqarpunga. Nukikka qasukkaleramik pigallanngikkaluarput. Ingikkama qarsungasoq qiviarpara isigalugulu. Akillunga toqqarlunga isigaanga. Sivisujaamik oqartoqanngilagut. Taamaalluni pilerpoq: Qanoq inuusimasunga tusarusuppiuk? Alapernaalerlunga angerpunga. Sikingatsiarpoq takorluuiniartutut. Oqaluttualerporlu. Silattorpunga qavanersuaq, maanngaanniit ungaseqisumi. Ataataqarpunga. Anaanagali sianiginngilara mikisunnguusungali toqusimammat. Angisuunngulerama kalaallimik qatanngutissaqarpunga. Kalaallit akornanni iliarsunnguaq ataatap nalligalugu tigusimasaa. Taassumali asaqaanga angutaagaluarluni. Killinnartumik asavaanga. Uannit ukiualunnguanik angajulliuvoq. Ataatamalu qujaniarnera paasilluarlugu uattorluinnaq asavaa. Silattorama uagut inuiaqatigiit ikilereersimapput. Ukiut amerlaqisut ingerlanerini meeqqat inunngortut ikittarsimaqaat. Qaqutiguulersimavoq peruineq. Uanga qatanngutigiinni tallimani kisima perortuuvunga. Siuninnguakkut ilakka atugarliortarsimaqaat. Ukiut assigiinngeqisut nalliuttarsimapput. Ukiorlullaraangat aniguigasikkaat sikorpassuit tulattarsimapput. Upernassami nunami pissarsivissaqanngilaq uumasut nujuaqisut eqqaassanngikkaanni. Siunikkullu sorsunnerit pisarsimapput. Qallunaat arnartaaruttut kalaallinik aallarussisarsimammata. Taamalu inuiaqatitik kamatserujussuartarlugit. Uagut avinngarusimasumiikkaluarluta taamaaliorfigineqanngilagut. Ilama mianersuutigimmassuk pisariaqanngitsumik ikkatilliinissartik. Qatanngutisiannguaralu nunakkut piniartarpugut pisaqartarlutalu. Angisoorsuanngortunga ilaanni ukioqimmanaasiit nersutaateqanngikkutta perlissagaluarpugut. Nersutaatigut nungungajakkigut kalaallit tikiullutik ikiorpaatigut taamaalilluta aniguivugut. Aasarmat nunalerinialeratta suli ajornerusup sanitsinni utaqqivaatigut. Kangerluit pingasut kujaleriit tamakkerlutik qullugiarpassuarnik naatitsinngitsoorput. Ilami ajussusia. Sunaaffa aasat tulleriit taamaaliussasoq. Inuiaqativilli tamanna ajoqutiginngilaat, soorluluunniit maluginngikkaat. Ilagut qeqertanut nooraarput, kangerluit qunugisutut illugit. Eqqarput inuiaqativit qimarrarpaat. Immaqa sikoqartarnersua piniakkaminnut sapilerlugu. Kiisa eqqatsinni angutaannanngorpugut arnartagut atugarliornermik toqorartuarmata. Inersimasunngulersunga qaatsinni inuit imminnut kusagiunnaarput. Tassami inuiaqativit niviarsiartaasa ilaat, qallunaap kinguaava pinnaralugu. Qallunaaq kalaalerlu pilerngutilermata kalaaleq toqutaasimavoq terlinganeerlugu. Ataatap ilagut paasitinniaraluarpai navianartumik taassuminnga aallarussiinnarnatik iluamik nuliartaaqqullugit. Ajornaqaarli nangaajuarlutik kiisa nungutaanissaq sioranarsivoq. Sulili amerlaqaagut. Siammasinnermilli ikioqatigiittanngilagut navianartoqalersillugu. Qeqertamiittortagut uagutsinnilluunniit pitsaanerupput. Kalaallit tamarmik avannamut qaangiuttutut ipput. Aasat ilaanni qatanngutisiaralu nunakkut piniarniaratta ualisoq angerlaratta illorput nuinnguaraluarparput taamaallaammi pujorami. Ilagut tamani tamaani nalapput toqungallutik. Ataata, ataata, suaartarpunga ammullu aallarlunga. Aapparma kinguninniit angullunga tiguaanga, suaanginnavillunilu oqarfigaanga: Inuusariaqarputit, inuusariaqarputit. Ataata toqutaareersimassaaq, takusariaqanngilarpulli. Qimaaniarit malissavakkit. Naalappara paasigakku akiuunniaraluarutta sunaviarnata. Tassanngaanniit nunap timaani angalaalerpugut. Qallunaaqatinnut pineq saperpugut aappara sioorammat. Kalaallinut pineq saperpugut uanga iluarineqarnissara qularigatsigu. Ukiut marluk arriinata avannamukarpugut aqqutaani ukiilluta. Kiisalu tassunga inissippugut. Qallunaaqatinnut toqqorteqqissaarpugut aappara pillugu. Kiisalu kisimiilerpunga aappannguama asanninnini toqqutigimmagu. Ukiut pingasut matuma siornatigut ukiakkut ungaseqisumi paarnanik katersivugut mamaqimmata. Sakkoqanngilagut. Pisissinnguaq kisiat nassarparput. Nunianniarluta tusaalerparput sorlummigarpalussuaq. Paasileriaqaarput nanorsuup kaattup tikikkaatigut. Alla pinngilaa uanga. Arpaannaq aappannguara qimarravigivara iluanaarlunga suli ikilinngikkaanga aappara tikippara. Tassalumi aappannguara saassuppaa. Sakkoqanngilagut. Pisisseq nassatarput timmiarniutaavoq. Nannunut kaattorsuarnut naleqqutinngitsoq. Isiginiarinni nannumit kaattorsuarmit alittortilerpoq. Aassuaq kisimi. Pisissera qiluara pereeriaraluattuassallugu. Aappannguama nannup aatsangasup ataaniilluni takusimallunga suaarpaanga: Taamaaliunngilluinnarit, sunavianngilat, qimaaniarit, inuusariaqarputit. Tassalu nipaanik tusaasara kingulleq. Aamma taamak sukangarpalutsigitillugu tusarsimanngisaannarpara. Annaassinnaanngivillugu malugaara. Uangattaaq toqusariaqarpunga. Suaarpunga. Suaariarama nanorsuaq ersalluni qiviarpoq ersitsaqaanga. Tassanngalu qimaallunga aallarpunga. Maangalu qangattatsinnut anngukkama ullut marluk aninngilanga. Ulloq manna tikillugu toquffia nuinaveersaarpara soorlumi suli aanaangaarluni nannumut akiuuttoq takussagiga. Tassalu taamanili suli tamaaniippunga. Kaanneq ajorpunga, piniarneq sungiutilereersimagakku, inunnullu kipisanera misigisannit artornarnerpaavoq. Aappannguara killinnartumik eqqaasarpara. Paasillugulu inuiaqatitta qussalaatsut asannissimanerannit annerungaartumik asasimagaanga. Seqernunngooq nuisarfiata tungaani inuiaqatigut amerlasoorsuarnik ilaqarput. Immaqami uagut toqoreerutta takkuteqqissasimapput. Illilluunniit takusinnaavatit, oqarumaarputit, qallunaanngooq nungupput namminneq pisuullutik, kalaallit ilagiumannginnamikkik. Nunguppunngooq inuit isumakkeerfiginninneq nuannarinngimmassuk. Oqalunnermini ilungersorpaluppoq. Nipaalu soorlu taqqamanersuaq ippalulersoq. Nipangersimatsiarpoq. Nangipporlu. Tassalu qimakkumagumma pinngitsaalisinnaanngilakkit. Taamak oqarlunilu tunummut niverpoq ilungunaqisumillu uppuserluni. Oqarfigereerpara qimassanagu. Tassalu ilagilerpara. Immitsinnut sungiukkaluttuinnarpugut. Aasarissiartuaaq. Arlaannarpulluunniit kinguliminik utaqqisissaqanngilaq. Tamatta inuusuttunnguuvugut. Aasarissimmat imatut ataqatigiitsigilerpugut aappariittut inuulerluta. Atisai atunukkutiginngeqisut iluarsaappakka. Sila qanoq ikkaluarpalluunniit nuannaartuaannarpugut. Kiisalu paarnaqalerpoq. Ullaat ilaanni piniarniarluni aallarmat uanga nunialerpunga. Angerlarama suli tikissimanngilaq. Kiisalu unnuppoq tikinngittuartoq. Sinilersimavunga. Aqaguani iteriallarama suli tikissimanngitsoq. Annilaangaleqaanga ajunaarsimasoralugu. Aallarpunga ujarniarlugu. Nanisinnaanngivipparalu. Aatsaalli ullut sisamassaanni nikalluullugu nanivara. Alianaqisumik toqungasoq. Saneraaniippoq ikersuaq ilummut taartuinnaalluni. Paasivara kalaallimik siumuisimasoq. Kiinannguaq asasara tungujortuinnaavoq. Timinnguaq asasara nillertissimavoq. Toqorusummeraluarpunga sakkussaqanngilangali. Aliasulerlunga saniani qiajuarpunga. Allatullu sapilerama ilerfiornialerpara. Siornagut nalunngeriikkassinnik annikilliortuarsimavunga. Aatsaallusooq taamak annikitsigilersunga. Nalunngilara naartulersimallunga aasap ingerlanerani. Ajornerpaavorlu ilunni meeraq alliartormat. Taassumali ataataa ilerfiorpara kiserliungaarlunga. Ilivereerakku issumik qaava matoorpara. Ivikkat sungaartereersimapput. Qiajuaraluarama iluaqutaanngilaq. Meeqqamik uumatinniagassaqalerpunga. Piniarneq sungiusimanngilara. Inussiniartariaqarpunga. Aqaguanilu avannamut aallarpunga. Ullut pingasut ingerlareerama paasivara avannarpalertoqalunga. Taava sinerparternialerpunga kangerluup saqqaatigut. Ullaajusoq kimmut aallarpunga inussiniaraluassallunga. Maani ukiarluni pueqqortukasinngortoq. Aqqutaani paarnartortarlunga. Unnulersorlu Maliinakkut angutaat allallu naammattoorpakka. Suaartarakkit ornimmannga oqarpunga assuarinneq pillugu ilannit qimaasimallunga qallunaamillu malinneqartunga. Aappaata usiarlunga qeqertannguamut ikaappaanga. Tassanngaanniit umiat aavaannga. Tassalu Maliinap angajoqqaavinut pivunga. Kissaatigissavarali kingorna kusanaatsumik oqaluuserineqarumananga. Tassa isertuuttuarsimasara tusarparsi. Inuunerma ullui kingulliit ativiga tusarusuppara. Taamani nujarsuakka takeqimmata inuit ilisarisimanngisama qilertersuakka taaguusiuppaat. Aterali tassa Ukalii. Taamalu oqarluni nipangerpoq. Eqqaaniittorsuit aalariartaleriannguarlutik inngaaluinnaallutik nikuikaalerput. Arnaq ataqqisarialik, Kaatua oqarpoq nangillunilu. Tassalu ullumimiit Ukaliimik taasalissavatsigit. Ukalii qujallunilu nikuinnialerpoq. Ilami seqinersuaq qullariivissimavoq. Piniartut tusarnaakkaminnik killinneqarsimaqisut soorlumi nukii ilanngarai. arriitsumik pisullutik qimagussorput. Ukaliilli ikinngutaa Paarnaquu kisimi kiinarlertuuvoq. Arnaq taamatut kiinanikkuni imaannaassananilu.